Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorór modde tamam social mediat asó de báin ól, murubbi ól bála asó buli. Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Aziyar message yián bóra zadde Junor 10 tarík 2024, Bangladec muhajir kemor mazé toitta sára loibolla Rohingya muzulum ókkol asé de éçe. Daily mardhal ókkol, zulum, fuain dóri loiza, muzulum maa boinaindor ijjot loi kéla gorédde iín hárek ezzone social mediar dara zanir, nizor nizor egana gucíttú hóbor battir loiyóre zanodde óibo. Lekin ehón uggúa noiya planning loiyé de, ziín niki nam loiyum ítara manúic iínoré huciyari nozoror mazé rakíbolla guñça kemor mazé asé de muzulum ókkolé. Hás gorí Bangladecor mazé ziín niki terrorist group ARSA wala asé, ítara yián to hotó dinot de tarár political leader hoiyóre awaz diyóre kemor mazé alem ulama mastor ókkol dóri felo, Mog bagiré gosái de felo, Arkanor mazé jihator bahana loi ziín uggúa drama ziín niki goijjíl, Mog bagiré di félaibolla jihator namor mazé zibá drama deháiye, pablik ottáiye, beca beci cúkuriya. Pablik kessú lussan óileyo, ziín niki ARSA terrorist group ókkolóre guide gorédde asé, kemor mazé tákiyóre ítararé zeñça suwa loi loi nisi así loiyóre, louwe souwe gorí bazar gua fiça loi loi loraiyé de asé. Kessú kessú kemor mazé noiya plan ókkol gorér, ziínor nam loiyum ítararé huciyar, furan fapi, iín honódin gom noóibo. Noiya gorí zulum goríbolla zibá niki Abdul Halimma, Cuháibba, Moloi Fozol Kobijja, Amijja, Kefaitullah, Mucca Haruinna, aró kessú hozzonor nam asé, tará uggúa dhoóñr dhoóñr criminal group-or zimmadar ziín asé, nam loiyé diya, zulum kur ókkolor zimmadar dhoóñr eriya. Ítara zodi noiya manúic uggúare, pablik manúic uggúare holla loito zoó hoilé, ene dui ek tiya tabletor foicá loi dui ek tiya mela maille motor jan loibolla hodún zade manúic asé. Iínor nam noloir, ziíne commander manúic, ziínor alfazor dara, ziínor zubanor dara zulum ór, zulum goríbo. Abdul Halimma hoóde íte e manúic nam loiyé de beggún loi meeting goríyoré Camp 7 Noukafil hoóde zaga yiánor ziín pablik asé, Camp 6 edde Camp 7. Éçiyar pablik ziín asó, muzulum, iín onoráttu huciyar táa foribó, ítara hom thaimor mazé kessú APBn fulicor sára loiyóre zulum goríbolla noiya gorí planning ókkol loiyé. Ítarar mocuwararé fúinne de maincé bicí dhoror sáte dhorai dhorai hoói aiccé de, ítara plan zibá goijjé, muzulum de ettefak noó de surote, nozane de surote, ítara atikka honó eddá hottú góliyoré muzulumoré beca beci lussan ókkol goríbo, étolla fura Rohingya kemor mazé asó de ítara huciyar nozor rakíba, ziín Abdul Halimma zalem asé. Ítarar ziín niki background nam loiyí, Fozol Kobijja tara, Kefaitullah tara, Amijja tara, Mucca Haruinna tara, iín ze zeddúr lottó, muzulum ókkol ze kemor mazé lottó, zeñça suwa loi loi nisi así loiyóre, ítara ziín niki crime ókkol, mardhal ókkol goijjé, iínor case loi, RAB-ore gosái do, sorkarore gosái do, nize baziyó bisar goró, bála óibo. Iíne zodi muúntu zodi ítara honó ek thaimot góliyoré Camp 7 ot de Camp 6 or mazé gundagiri gorí fare de óite gile, oinno oinno kemot ó de zulum goríbo de yián sók dahá dahá zar. Ítarar plan ibá bicí hotornak plan. Ítarare ze ziyót lottó, yían mazé ezzone deikkó 10 zonoré hóbor hoóiyoré ítararé bazar gua fiça do. Kemottú lorai lorai, fool kuin lora fán lorai do. Ítarar ham kemor mazé honókkan nái. Kemor mazé omanúiccún táibo, pablik ziíne naki honó dol nogoré, honó dol nogoré, terrorist group nogoré, maincóre ocánti goré de manúic iín kemor mazé honódin tái nofaribó. Ziín niki Bangladecor mazé toitta sára loibolla aiccé de Rohingya muzulum ókkol, onora ettefak ó, onora ettefak ó. Onoráre honó ekkán dece bola zuri zulum ó gorí nofaribó, decót di fathái nofaribó, job tok añára onorár hók, right no faití. Tóile acá gorí de munafek ziínor nam loiyí, íine noiya plan zibá loiyí, íba nakam óibolla mozulum hár góre góre mesej yián foóñsai do, fúniyóre amól goró, hoiyé de nam iínoré sógore dhoóñr dhoóñr gorí saiyóre taráttu bodola iín loibolla kucíc goró, ziín niki maçal ókkol goijjé ar goríbou.